Diogelu bywydau, un sgwrs ar y tro. Annog teuluoedd amaethyggol i flaenoriaethu diogelwch ar y fferm. Gyda chyfradd damweiniau fferm yn uwch nag unrhyw sector gwaith arall, mae partneriaid diogelwch fferm Cymru yn benderfynol o atgyfnerthu ei neges i deuluoedd sy'n gweithio ym myd amaeth. Yn ddiweddar, roedd Farmers Weekly yn adrodd mai dim ond 1% o weithlu Prydain sy'n gweithio mewn amaethyddiaeth, mae'r sector yn gyfrifol am 20% o farwolaethau yn y gweithle. Mae cyfradd damweiniau difrifol yn ddychrynllyd o uchel hefyd, gyda'r Gweithgor Iechyd a Diogelwch yn cyfnodi tua 11,000 y flwyddyn, dwbl y gyfradd ar gyfer pob diwydiant arall. Gyda hyn yn gefnlen, fe fydd y partneriaeth yn ymestyn allan i'r gymuned ffermio dros fisoedd yr haf mwyn annog pobl i drafod ac ystyried diogelwch ac i roi cynlluniau yn eu lle i atal damweiniau. Mae'r rhan fwyaf o bobl sy'n byw ac yn gweithio yng nghefn gwlad Cymru yn adnabod neu'n gwybod am rywun sydd wedi cael ei heffeithio gan ddamwain amaethyddol. Un teulu sydd wedi profi hyn yn uniongyrchol drosdynt eu hunain yw'r teulu Lewis o ardal Machynlleth. Yn fferm gymysg beef a defaid, mae'r teulu wedi bod yn henllan ers o leiaf 5 cenhedlaeth. Erbyn hyn mae'r busnes yn bartneriaeth rhwng 2 frawd, Gwyn ac Eraint Lewis. Gwyn oedd allan ar y tir yn gweithio gyda'i fab Rhys pan ddigwyddodd damwain newidiodd fywyd y teulu. Roedd hi'n dymor wyna 2014. Roedd Gwyn a Rhys yn torri coed ar dir y fferm. Y ddau yn gweithio gyda'i gilydd mewn un cae. Ill 2 gyda llif gadwyn a'r 2 yn gwisgo cyfarpar diogelwch priodol. Wrth weithio'n un pen o'r cae, torodd y goeden roedd Rhys yn ei socio yn ei hanner. Clywodd glec ac cheisiodd redeg i ffwrdd, ond roedd hi'n rhy hwyr, ac fe darodd y goeden Rhys ar ei gefn. Roedd o'n gwybod yn syth bod ei fywyd wedi newid am byth. Nid oedd yn gallu symud ei goesau a ffasiodd allan oherwydd y boen. Roedd ei dad y pen arall i'r cae, ac oherwydd sŵn y llu, ni chlywed yr hyn oedd wedi digwydd. Sylweddolodd ar ôl ychydig bod rhywbeth o'i le, rhedodd at Rhys a gwelodd bod ei fab wedi ei anafu yn ddifrifol. Heb signal ffôn, roedd rhaid iddo redeg yn ôl am y buarth i nôl help. Daeth hofrennydd o fewn 10 munud i'r alwad a chludo Rhys i ysbyty arbenigol Stoke-on-Trent. Mae Meleri Lewis, mam Rhys, yn cofio cyrraedd yr ysbyty, heb wybod beth oedd cyflwr Rhys. Cawsant ei hebrwng i'r ystafell deulu, ond dim ond wedyn daeth difrifoldeb anafiadau Rhys yn amlwg i'r teulu. Treuliodd wythnos yn Stoke, cyn cael ei symud i adran anafiadau cefn ysbyty Gobowen, lle bu'n rhaid iddo dreulio 3 mis. Yno derbyniodd driniaeth, ond roedd hi'n amlwg na fyddai Rhys a oedd yn 24 oed ar y pryd yn cerdded eto. Mae'n parhau mewn cadair olwyn heddiw. Wrth sgwrsio gyda Meleri, mae'n dweud bod ei mab yn ysbrydoliaeth, ac o'r diwrnod cyntaf hwnnw yn yr ysbyty, mae'n disgrifio ei benderfynoldeb i sicrhau nad yw'r ddamwain yn ei ddiffinio fo na chwaith yn ei rwystro rhag cyflawni yn ei fywyd. Mae'n egluro bod Rhys wedi derbyn y sefyllfa'n llawer iawn cynt na gweddill y teulu. Mae'n amlwg iawn bod Rhys yn gwneud y mwyaf o bob un dydd. Yr hynaf o 3, mae'n briod ac yn dal i weithio myd amaeth gyda gweithiwr periannau yn y Trallwng. Ar ben hynny, mae ganddo tractor sydd wedi ei addasu'n arbennig ar ei gyfer fel y gall barhau i weithio ar y fferm gartref. Mae Meleri yn egluro i fod o hefyd wedi bod yn benderfynol o rannu'r neges am bwysigrwydd diogelwch ar y fferm, gan gymryd rhan mewn ymgyrchoedd a sesiynau codi ymwybyddiaeth. Wrth edrych yn ôl ar y diwrnod hwnnw ac yn dilyn eich profiad nhw, cyngor syml Meleri yw bod angen stopio a meddwl be all fynd o'i le a cheisio cynllunio rhag ofn bod y gweithaf yn digwydd. Yn ogystal â gwneud pob un posib i leihau risg, mae'n pwysleisio pwysigrwydd meddwl am beth i'w wneud a sut i ymateb
os yw rhywun yn cael anaf difrifol ar y fferm. Mae'n dweud nad oes dim byd werth y risg o achosi damwain all effeithio arnoch chi a'ch teulu am byth. Mae'r bartneriaeth diogelwch yn cytuno ac yn cynghori ar y camau all pobl eu cymryd i ddiogelu eu hunain i atal damweiniau yn y lle cyntaf, ac i feddwl am beth i'w wneud os bydd damwain yn digwydd. Mae sicrhau bod gennych ffôn wedi ei wefru a dweud wrth aelod o'r teulu neu gydweithiwr ble ar y fferm yr ydych yn gweithio yn swnio bethau'n syml iawn, ond gall wneud gwahaniaeth a golygu achub bywyd mewn argyfwng. Mae deall a bod yn ymwybodol o risgiau yn bwysig hefyd. Mae gweithio gyda fferiannau, neu drin anifeiliaid, yn dod gyda risgiau amlwg. Mae yr un mor bwysig i ddeall a chydnabod bod oriau hir, blinder a phwysau gwaith hefyd yn gallu tanseilio llesiant unigolyn, a bod yr un mor beryglus. Trwy cydnabod y peryglon, gall ffermwyr gymryd camau rhagweithiol i sicrhau diogelwch nhw eu hunain a phawb sy'n gweithio ar y fferm. Mae dewrder rhys nid yn unig wedi ennill edmygedd ei deulu, ond hefyd wedi creu argraff ar y gymuned ehangach. Mae siwrne'n nodweddiadol o wydnwch y sector ffermio ac yn ein atgoffa ni o'r angen i flaenoriaethu diogelwch.